Msye, madanm, bonswar. De semenn in pase, i touzour en gran plezir pour retournen pour abord bann diferan size dan nou pti progranm Lopinyon. E parey labitid, nou annan bann dimoun ordiner ki pou vin adres sa trwa size ki nou'n swazir pour tanto. E sa trwa size i, premye konsern lalwa, nouvo lalwa SBC, dezyenm i konsern sa rapor Komisyon lo Zil Assomption ki Ziz Mathilda Twomey in remet ek Prezidan. E trwazyenm i lo selebrasyon lendepandans kot nou'n fek selebre 50 an. E pour abord sa trwa size, nou annan nou Msye Dean Padayachy. Bonswar. Bonswar, Msye Racine. Bonswar. Nou annan nou Msye James Laporte. Bonswar, Msye Laporte. Bonswar a mon lodyans. E nou annan nou Msye Guinemert Corgat. Bonswar, Msye Corgat. Ser telespektater, donk, nou premye size ki nou pou koz lo la tanto, ebyen, i lo sa nouvo lalwa SBC. Nou konnen sa lalwa in ganny diskite Lasanble Nasyonal, i annan diferan lorganizasyon ki'n donn zot bann pwennvi, me pour tanto nou ti a voudre zisteman permet avek bann dimoun ordiner, si mon servi sa term, pour zot donn zot bann diferan pwennvi konsernan sa nouvo lalwa. Me premye, Msye Padayachy, ou'n vwar sa nouvo lalwa, ki ou panse lo la? Wi. Mon'n swiv en pe lo Lasanble, bann diskisyon, bann keksoz ki zot in met devan. E mon'n toultan krwar pour dir SBC i bezwen debout konman en antite ki i pa annan en pouvwar par deryer ki fer puppet show. E se sa ki SBC si kapab run the show zot menm, zot kapab donn sa laverite pour pep Seselwa. Akoz pep Seselwa dan tou kwen lemonn pe ekspekte en laverite sorti kot SBC. Pa en keksoz ki'n ganny dir pour dir ouswa pour publish lo zot platform. Ou santi sa lalwa pe ranforsi son lendepandans ou okontrer? Mon krwar akoz dan lepase, mon rapel, ti annan bann lenterferans politisyen avek SBC. Menm piblikman, zot pa'n konfirm sa, me mon rapel, ti annan bann konfli. Me mon krwar sa lalwa i ava fer byen si an ka i ava vin an lafors. Pep Seselwa i ava war pour dir i annan en sanzman, i annan keksoz ki kapab ganny fer. E bann dimoun ki travay avek SBC osi, zot konnen pour dir sa, la zot kapab bouz anver laverite pour fer pep Seselwa konn the fact. Ma zis rapel, avan ki nou rikord sa progranm, sa lalwa ti'n sipoze ganny assent par Prezidan semenn pase. Mon panse in fini ganny fer, me selman, parey mon dir zot, avan ki nou rikord sa progranm, donk, i pa ti ankor fer. Msye Laporte, donk en nouvo lalwa, en konsey ki pou nonm bann manm board, ki mannyer ou pe vwar sa, ou? Lafason mon pe vwar sa, mon pe vwar li atraver lizye ki bann profesyonnel dan medya, menm latet SBC, son board, bann progranm ki'n ganny fer lo la, zot pa'n ganny konsilte. E sa se gran leokri ki annan par bann profesyonnel dan sekter medya. OK? E si annan sa leokri, i vedir zot ki pou ganny afekte, akoz zot konn the everyday running of zot lorganizasyon. E si zot pe fer sa kantite leokri, i montre ou ki sa lalwa, olye avans delavan, nou pe regrese. E menm Vis Prezidan in dir nou, ler ti ganny interview zour linogirasyon SBC House, SBC House, wi. I ti demande, be, eski nou pou, i ti annan en term ki ti servi, konmsi ou pa kapab zis fer deba, me ou pran otaz gouvernman. E i ti met sa dan lanmen Lasanble. E sa pa ti'n zanmen son forte toultan. Toultan i ti'n dir ou, pli i annan louvertir, pli nou kapab ganny en pli bon kwison. Ou war, me ozordi mon war nou pe regrese dapre bann profesyonnel. E pa bann profesyonnel, zis bann pti dimoun, sorry mon servi sa term, me en fason koze. Me se latet ki ti pe run SBC, mainly, nou stasyon nasyonal, ki zot in voice sa out. Msye Gilbert, ki mannyer ou'n vwar ou sa bann diskisyon? Fransman, mon pa'n swiv tro bokou lo sa size, me eski dimoun ki la, parey dir bann latet ki ti la, eski zot per sanzman, ler ou'n abitye ek en keksoz, pour sanze, ou annan ou fason fer, me annan en sanzman ki arive. Eski ou per sa sanzman, oubyen ou pa pare en fason a lot pour give in, pour nou dir, OK, keksoz i evolye, annou fer sa sanzman. Nou a war si i marse, si i pa marse, ou kapab resanze, akoz ou kapab sanze, nou kapab sanz lot osi. Konpran? Mwan, mon krwar i annan en mekontan dan sa direksyon, petet. E mwan, mon pou dir bann dimoun ki dan SBC, se aksepte en sanzman, parey nou aksepte tou sanzman ki arive, e nou a war koman i deroule. Konpran? Si i pa bon, sa ki'n sanze, i a war pour dir, be, OK, la sa nou bezwen reamelyore, nou a fer li. Me akoz konmsi nou pou kriy lasasen, me nou pa pare pour les sa sanzman arive, war koman i deroule. Wi, me selman, ou pa kapab, ou konnen fren en bis in kase avan i demare, ou ranpli bis avek pasaze, ou les li desann Saint Louis. Ler aprezan ki ou annan konsyans ki sa fren in fini kase lo bis, ou pa repar sa fren, menm si i apel sanzman. Me pa en sanzman dan bon direksyon avek bonn fwa. Me, eskize, me koman ou kapab servi fren bis avek sa? Me mon pe donn ou en legzanp pli tipik pour nou Kreol konpran. Ki mannyer ou kapab donn en legzanp tipik san vwar sa sanzman met an plas e eseye fer li bouze? Madanm, Msye Padayachy, Msye Padayachy, eski se sa sanzman? Akoz sak fwa ki nou tann sanzman, nou annan en krentif. Eski nou devret donn en sans ou i devret annan sa krentif? Dan en lot fason, dimoun i kontan dir, the truth hurts. Petet i annan antite ki zot pa ti a kontan en news, en keksoz ki laverite, i ganny pibliye avan konsilte avek zot. Vreman, i annan diferan antite ki petet SBC bezwen demann en permisyon dan lepase. E menm la, apre sa lalwa ki vin an fors, eski pou annan sa delay pour avan zot pibliye, pour fer pep Seselwa konnen? Sa ki mon en pti pe lo... Selman zis pour dir, newsroom i sipoze travay li menm dan son lotonomi editoryal. Sa ki pe sanze, se sa board, se li ki sipoze sanze. Board i set policy, me the day-to-day running, travay du jour, se CEO, se newsroom ki desid son loryantasyon. Wi, me zisteman, sa ki ou ti pe al dir, sa menm sa lanfaz mon ti al met lo la. Napa nanryen pour montre si ozordi ti ariv en tsunami, oubyen ti ariv en eklips, pe enport, oubyen nouvo prezidan in vin o pouvwar. Sa ti napa nanryen pour fer avek sa zournalizm. Me son retonbe, se son latet. Avan sa, reprezantasyon SBC, mannyer ki nou, nou'n ganny konpran. OK? Ki nou, nou'n ganny konpran atraver tou sa bann deba ki'n pase. Se gouvernman, ozordi, lo sa board, i sipoze pe tir bann reprezantan sa trwa brans egzekitiv. Wi. Ozordi, i oule met sa zis anba prezidan. Mon a repran sa. Donk, prezidan, i annan en komite ki pou selekte laplipar bann manm board. Wi. OK? E lo la, i annan lezot manm board ki pou sorti kot lasosyasyon medya, kot SIFCO, kot prensipalman sa bann lorganizasyon. Eski se board ki pou fer fonksyonnen SBC, oubyen se son travayer ki fer fonksyonnen? Non, me board, i donn ou bann direktiv, kote pou ale, parey Planning Authority. I dir ou sa lakaz ou bezwen fer li koumsa, la bann norm ki ou bezwen swiv. OK? Me selman, ler ou annan ou bann latet anler ki konmsi, akoz Sesel i annan sa bann lafreyer. Nou konnen, nou'n viv ladan, nou konnen. Wi. Ki mannyer pou run sa? Dakor. Ou konpran? I annan en input direk, ki mannyer tel reportaz i ganny fer. Sa i ganny trickle down. Sa fodre nou aksepte ki mannyer politik i marse Sesel. Mwan, mon krwar sa. Savedir sa kaptenn bato ki deside ki direksyon ki sa keksoz i bezwen ganny fer. I depan lo board, i depan lo sa dimoun ki ansarz sa board. Apre ki pep Seselwa ganny sa ki zot anvoy lo nou. E son draft orizinal ti pli pir ki sa. Lasanble ki'n fer bann pti amannman ladan. Les mwan demann Msye Corgat. Msye Corgat, eski ou panse ki avek sa nouvo board, sa krentif ki annan deor, ki SBC prezan pou ganny dikte, ou okontrer, i pou kapab fer son travay? Me mon krwar i pou kapab fer son travay, i pa pou ganny dikte. Akoz di sa sanzman ki fer nou enkyet sa degre. Me akoz nou'n deza viv sa bann sitiasyon, Msye Corgat. Be non, ekout mwan, nou kapab viv sa bann sitiasyon, wi, si i arive. In arive, TRNUC in montre nou bann keksoz. Ekoute, les Corgat fini. Wi. Akoz ki ou panse ki sa nouvo sistenm i pou pas dan menm sitiasyon ki nou ladan? Ou pa ankor donn li en sans. Akoz ki ou pans koumsa? Donn li en sans, ou a war. Ou ti donn lot en sans, zot in fer en fason. Pa neseser ki sa enn pou swiv sa. Petet akoz sa fason ki'n arive avan, ki sa enn a war sanze. Akoz nou pa seye? Wi, wi. Pandan sa bann dernyen lannen, eski ou'n vwar SBC in evolye, in reste parey, in regrese? Ki mannyer antan ki piblik ki get televizyon, zot in vwar e i kapab afekte whatever? Fransman, SBC in evolye en kantite lo kote lekipman, lo kote travayer, well, lo kote batiman osi la. E sa i ankouraz bokou zenn pou vin pran sa plas kot SBC. Me lo kote official committee members, ouswa bann kaptenn bato, parey nou pe dir, e ou menm ou konn tre byen, plis ki mwan. I ti annan en letan ki Lopinyon ti arete. I kapab annan plizyer rezon par deryer sa. Personn pa konnen. E se sa ki mon pe vin eksplik ou. Mon pa anvi dir bann keksoz, me selman sa ti arive dan lepase. Akoz ti annan osi peryod eleksyon. Ti pou conflict of interest. Wi. Be, Msye Laporte, ou antan ki, ler ou get SBC pandan sa bann dernyen lannen, eski i annan louvertir? Par egzanp, i annan sa progranm, i annan bann progranm politik, i annan bann progranm deba, konn en pe plis ou manifesto, konn, konmsi, ou menm ou, antan ki ou, mon pe sit ou enn de legzanp, mon pa... Be sa i san dout. Nou vwar, sa ki annan lizye i vwar. Apre, pa akoz ou annan lizye ki ou vwar, ou bezwen annan laservel osi pour dizer sa. OK? I annan sanzman. Bann pti problenm teknik, sa i normal, avyon menm i annan son problenm, i sa. Me selman, nou vwar gran sanzman. Me selman, labaz ki ou kestyon i lo la, ki topik i lo la, se konpozisyon sa lalwa avek SBC. Avan sa, SBC. E sa ti ganny fer anba Prezidan Danny Faure, an konsiltasyon. Ou vwar, ti annan sa lantant, ti pe esey anmenn sa raprosman, sa de parti avek bann lopozisyon, avek parti dizour, ti pe annan, be la ozordi la, nou pe divors nou avek sa move ki nou'n fer, konmsi pour nou, ki mannyer nou apel sa, inifye sa pep. Ou vwar? Tou bann lenstiti ti pe annan en lavwa. Ou vwar? Ler plis ou annan input. E sa ki pli sad, se profesyonnel ki pe al run sa, pa'n ganny konsilte. OK. Ou vwar? Msye Corgat. Me sa ki dir ou osi, ki sa ki pe vini pa profesyonnel. Sa ki dir ou. Savedir ou dakor ki en sistenm deryer lakaz, Msye Corgat? Non, mon dakor, i annan en sanzman. Kan fodre annan en sanzman, i annan en sanzman. Si sa sanzman pou pli meyer, tan mye pour nou. Si pli worse, nou sanze. Me tou lazournen pou dan sa, gard sa, nou ap keyi sanzman. Mwan, selman, ma retourn lo la, Msye Corgat. Eski i annan en rezon pour annan en sanzman? I posib. Sa en kestyon ki ou devret demann ek sa ki le sanze. Me se sa ki profesyonnel in dir. Me le problenm, profesyonnel, i annan son, in adapte li ek en sistenm, non? Sa ki ti la la. Wi. In adapte li ek en sistenm. I satisfe li dan son sez. Me eski ou konnen si sa ki pe vini, i kapab fer meyer ki sa enn ki ti la? Wi, be en loto pour drive, ou drive avek volan, ou pa kapab drive deryer dan bout. Non, menm si ou le fer sanzman pour drive deryer dan bout loto, ou pa pou kapab kondwir, ou bezwen asiz anba volan. Wi, malerezman, Msye Padayachy, ozordi loto pa bezwen driver ladan. Msye Padayachy, letan ou get SBC, ou get son fonksyonnman, eski ou'n sirprann, ou ti pe ekspekte ki sa gouvernman, ler i vini, i pou fer sanzman kot SBC lo son board? Mon pa ti pe mazin dan sa kote. Me selman sanzman dan tou antite, tou bann lorganizasyon, i enportan pour anmenn keksoz pli meyer. I kapab en biznes, i kapab en lorganizasyon, i kapab nenport fason, sanzman i anmenn en nouvo kalite sistenm ki kapab satisfe nou piblik. Sa i neseser dan tou antite. E mon pli krwar pour dir from now on, ouswa keksoz kapab vin pli byen, pli byen, 100%. Akoz se sa ki the hope. Sa hope ki pou fer sa vin sa nouvo sistenm. Zis par egzanp, en keksoz ki'n ganny fer, i kapab annan dimoun ki'n fatige fer. Me sa dimoun ki pe vini nouvo, i kapab annan en nouvo lide ki kapab enplimant sa lide lo la, pour fer li vin byen. Me selman le kestyon ki ou'n demann li, si i normal pour annan sanzman, i byen, akoz, meton dir sa chairman, zot annan en tenure of 3 years, 5 years, whatever, ki stipulate ki ou bezwen asiz lo en board. Wi. Menm pour Msye Dupres osi, i annan son tenure. Si li pa renouvle, ou met Msye Laporte, ou met Msye Luc, ou met Msye Rassin Sinon. Sa sanzman koumsa i normal sa. Akoz zot tenure in fini, ou nepli enterese pour vin CEO, en lot i vini pran plas, sa i normal sa. Me la ou pe vin fer en soz fondamantal kot ou pe zwe dan partisipasyon lorgann gouvernman dan lapwentman sa ki pou vini. Ou konpran mwan? Wi. La prezan zis the man with the power, li ki pe redi tou lakord, all strings, li ki pe zwe gitar la. Ou konpran mwan? Msye Kaka, ou konpran petet sa ki Msye Laporte pe dir, par lefet ki sa bann, laplipar, lamazorite, sa ki pou lo sa board pou ganny nonmen par Prezidan, e ki donk i pou annan en pouvwar pli enportan fas ek larestan manm. Be sa, pa ou dir i annan en konsey ki'n met an plas pour... Wi, selman li menm li ki pou swazir sa bann dimoun ki lo sa konsey ki pou selekte sa bann manm board. Well, si leka i koumsa, si i annan en lot fason pour fer, i met devan li, si i annan en lot fason pour fer, me si leka i koumsa, finalman, enn ki an sef i pou bezwen met son mo ladan. E se sa. Maurice, Premye Minis i nonm board avek son CEO. Ler i arive la, i pa ni rod ni enn ni de, lalwa i donn li permisyon pour arive. E i pa ti koumsa Sesel. Me se akoz i bezwen en dimoun ki swazir en sef. Nou'n opt for the better option, ler Prezidan Faure ti la avek Msye Ramkalawan, nou dan lopozisyon. OK, zot ti travay, that was the, annou pa gade si Morisyen i pe fer li mal, ki nou, nou bezwen adopte sa ki Morisyen pe fer. OK. Sa en move legzanp sa. Mwan, mon panse ki petet board ti kapab ganny fer bann voting system pour zot kapab swazir bann dimoun ki pou asiz lo board. Me selman, parey en leader, i bezwen ganny swazir, si sa dimoun i annan ase experience, kapabilite pour anmenn en antite spesyal koumsa, i en keksoz ki frazil, akoz i en bad news, kapab destroy en kantite keksoz. So, alors, mon krwar i en leader ki annan experience, en leader ki annan sa kapabilite ki kapab ganny swazir par... Wi, me selman, avan ti napa SIFCO, e donk gouvernman in deside pour remet SIFCO parmi bann manm board lo la. Be sa zot desizyon. Wi. Be annou gete ki SIFCO kapab vin fer. Petet i kapab fer keksoz ot. Wi, be sa bann jimnastik politik, i fer ou krwar i tir sa, i met sa. Bann jimnastik. Akoz toultan nou bezwen anmenn politik dan keksoz? Be politik, mister, sa i paret disan dan ou lavenn. Be alor, be si politik toulezour i la li. Be si i la, si nou bezwen aksepte i la. Be selman kot nou kapab tir li, nou ti'n tir li. Nou ti'n tir li sa sistenm. OK. Mon pa pe dir ou sistenm gouvernman, mon pe dir ou ti'n tir sa sistenm kot zis one man show ki call the shot. Parey ou pe dir Maurice, nou ti'n fer li letan Prezidan Faure ti la, avek lopozisyon, Msye Ramkalawan. Ou konpran mwan? Ti'n anmenn en reprezantasyon, i parey dan ou lakaz, Msye Corgat. Nou tou nou dir, be OK, ozordi nou pou kwi spaghetti. Nou pa kapab zis en sel dimoun ki komann meni. Ler Msye Faure ti'n sorti. Wi. Be ti'n fini etabli kad. Wi. I ti'n fini etabli kad avek en konsansis. Msye Faure ki'n fer li. Eski lefet ki i annan plizyer lorganizasyon enternasyonal ki'n met devan serten pwennvi, notaman petet par lefet ki Prezidan i nonm bokou bann manm ki lo la, eski pou afekte ranking Sesel, eski pou annan reperkisyon lo Sesel, lo laliberte lapres? Mon pa tro asire, me vi ki SIFCOR in re-antre dan sa komite, sa antite, mon apresye ki zot la konman sa antite ki kapab annan en pti pe gidans lo komite. Akoz SIFCOR en participant serye dan nou lavi toulezour, dan nou lasosyete. Nou dezyenm size i konsern, me sa rapor ki Ziz Mathilda Twomey in rann avek Prezidan konsernan bann diferan devlopman ki'n arive lo zil Assomption. Eski ou okouran, eski ou krwar dimoun i konnen ki annan sa rapor ki'n vin piblik? Konnen, Seselwa, nou kirye nou. Tou keksoz ki RNUC, dimoun ti ekoute, telenovela Seselwa i kontan regarde. Apre, la ki sa bann komisyon, i annan Seselwa ki pe ekoute sa. Me selman, ler ou pe regard sa komisyon li menm, kwaki mwan, mon pa tro kontan avek sa bann komisyon. Sa bann zafer, mwan, mon a vin devan, Msye Rassin Sinon, li pou vin an anonimite, sa mon pa war li i fer. Selman mon kestyon se, eski ou'n vwar, eski ou'n lir, akoz i en rapor ki annan 254 paz lo Assomption, tou son bann zafer. Eski ou'n vwar, eski ou'n lir, i annan keksoz? Non, sa rapor mon pa'n vwar. Sel keksoz mon'n vwar, se letan Ziz Twomey ti al devan Prezidan, ti al donn li sa rapor an personn, dan hard copy. E la i ti pe dir en pe bann keksoz, i annan trwa swadizan bann dimoun ki'n ganny, in demann leksplikasyon, in demann leksplikasyon aprofondi. Me apard ki sa, me selman ou kapab vwar from lank, si ou'n swiv sa progresyon, sa bann keksoz, apard bann ki'n vin deryer rido, ou kapab konpran kwa apepre ki'n sorti ladan. Msye Corgat, eski ou, Well, mon'n swiv sa enn. Mon krwar Madanm Twomey in fer en bon travay. Mwan, mon krwar sa zafer donn en dimoun swa ou vin an piblik, oubyen deryer rido, parey i dir, i swa sa dimoun. Mon pa'n fors ou pour vin tou an piblik, ou le vin laba deryer rido. Petet sa dimoun i annan en rezon akoz in al deryer rido. Pa neseserman akoz in al deryer rido ki'n dir keksoz ki pa egziste. Me i son swa, in swazir sa ki'n vin an piblik. Sa ki menm pa nou le koz, koz an Angle, koz an Kreol, in koze. Son swa ti la. Ou konpran? Aprezan, annou espere, akoz i annan trwa dimoun ki'n ganny nonmen pour serten keksoz ladan, les sa bann dimoun vin devan, fer zot zafer ki annan pour fer. Apre nou a regard leres laktyalite ki'n vreman arive dan sa biznes Assomption. Wi, selman ti annan trwa dimoun, de parmi in fini reponn, e donk zot ti napa nanryen pour reponn, e se a la swit sa, Madanm Twomey in reaziste son rapor, e donk la menm la ki in fer li vin piblik, e kot i annan en website, kot i annan akse avek dimoun. En bann keksoz, par egzanp, Msye Laporte ki'n fer resorti, se i pa'n vwar okenn ka koripsyon formel, konmsi ki bann larzan in pase. Me selman, i dir, pa akoz i pa'n war ki pa vedir ki annan. Ler en dimoun i fer en keksoz ki en koripsyon, i pa pou met sa dan limelight li. I pou fer fason pou kit sa an deor sa. Zot lagreman, lot, lot, lot. Me keksoz ki mwan mon pe panse, se sa domaz in fini arive pour sa zil. Nou ekosistem in fini ganny domaze, e bann plan avek Planning Authority ti kapab ganny met devan, zot ti kapab dir nou bezwen fer zis bann lotel an eco-friendly materials, ki ozordi zot pa ti pou fouy tou sa bann disab, tou sa bann blok, lot, lot, lot. Annan en kantite keksoz ti kapab ganny fer depi avan. Lefet ki pa'n war okenn koripsyon e ki dir ki pa akoz i pa'n war ki napa, eski par rapor a sa ti annan keksoz piblik ti pe ekspekte? La i la. Sirtou keksoz in ganny televize. Ler sa rapor ti'n sorti, petet Madanm Twomey menm ti devret donn li la plato, so, en channel, SBC 3, SBC 2, fer li lir tou sa ki'n vwar. Non, me 250 paz. Non, regard sa. Ou'n nabou fer en komisyon over 6 mwan. In nabou fer en rapor, televizyon in broadcast sa over 2 mwan, 3 mwan, mon pa konnen, me selman ti annan sa. Pour fer rapor, les li a pran 4 zour, i ava donn, at least nou ganny sa full levantay. Ou pa kapab ler pe touy bef, kamera i la, me ler pour manz bef, nou pa konnen ki mannyer bef in ganny manze. Akoz i kestyon nou akfer ki ou ti touy sa bef an premye lye. Ou pe sezi le pwen ki mon pe ale. Se anmenn sa devan, dir nou, OK, la bann konklizyon nou'n vwar, akoz ler Seselwa in tande ki mwan konman en temwen, Msye Laporte, mon'n al dir, ou konnen, ti napa permisyon pour koup var, pour koup isi, pour koup laba, lanvironnman nou'n detri. Seselwa in tande, fini anmenn sa lo zot likou, la ti bann keksoz ki nou'n fer kont lanvironnman, nou'n detri lanvironnman. Me ler sa madanm in fer son rapor, i dir, be non, ou konnen sa ti'n ganny en permisyon pour li egzekit sa travay. Prezan ou met Seselwa, konmsi i en match ki'n fini, son 90 minit. La nou'n ganny nou en half-baked cake, bann keksoz pe ganny donnen avek Prezidan, e bann pa pe ganny pibliye, apard ki bann ki bezwen al lo la. Be nou, nou le war lo televizyon nasyonal, akoz ou servi televizyon nasyonal. Sa ou ti a pas ou bann zafer zis lo YouTube. Wi. Ou war? Msye Corgat, ki ou panse petet sa ti en keksoz dimoun pe ekspekte, koripsyon? Me lo komansman, ler zot ti inisye sa louvraz pour kikenn pe enterese pour fer tel keksoz, akoz tou sa la pa ti vin an piblik an se tan la? Akoz ler Endyen ti le fer baz militer lo Assomption, ti vin an piblik, Seselwa ti pran par pour fer arete sa baz militer. Akoz sa enn pa ti vin an piblik pour dir la nou pe al fer lotel, tel dimoun in kit isi, in al dan tel landrwa, in al rankont tel dimoun pour fer sa lotel, akoz pa ti met tou sa la an piblik? Be an piblik in vini sa. In vini an piblik, Msye Corgat. Wi, e ki pou kontrole? Ti fer bann meeting konsiltatif, ti fer Roche Caiman. Wi. Menm dan lanket ti dir ti annan bann meeting ti fer an de repriz. Wi. Bann papye ti ganny mete, mon krwar, dan biro brans oubyen dan biro gouvernman. Ti annan sa zafer piblik. Ti fer meeting. Petet kekfwa ki ou pe dir, pa'n anmenn sa lo televizyon nasyonal, vin broadcast. Ti fer meeting Roche Caiman. Eski ou konnen pour dir sa ki responsab pour lanvironnman Aldabra, ensidswit, ti dan sa meeting? Apre ti dir i pa okouran nanryen ki pe pase. Wi, se ta ki pe defann son lapo. Wi. Be akoz ou defann ou lapo ler ou konnen ki ti pe pase, akoz pa ti vin dir direkteman ki pe pase? Non, non, OK. Sa rapor, i annan plizyer bann keksoz ki i dir. E parmi i dir, i annan en lenterferans direk Leta lo bann lorganizasyon gouvernman e notaman bann ki responsab pour protez lanvironnman. E eski ou sirprann, eski ou ekspekte ki en keksoz koumsa i ganny sorti dan sa rapor? Lenportans se si sa dimoun i vreman kontan son pei. Si i ti kontan son pei, kontan son pep, i pou fer sir ki keksoz ki pa ti devret arive laba, i ti pou anpese. Me mon kestyon se, dan ki fason Seselwa pe ganny en bout dipen avek sa ki zot in anmase la? Non, be dipen nou tou nou pou gannyen ler i annan devlopman Sesel. definitivman sa envestiser pou al ek pli gro lo, li ki pe envesti plis. Se sa, i bezwen ganny met devan. Nou pa pou war sa Arab oubyen sa lotel vini dir Msye Dean, oubyen Msye Laporte, oubyen Msye Colgate, la 20 dolar met dan ou pos. I pa mars koumsa. Non, i pa mars koumsa. Wi, me i bezwen met devan. I vin atraver tax ki gouvernman i amase. Wi, sa, i vin atraver diferan keksoz. Nou pe koz lo lefitir. Wi, bann biznes endirek, lot PUC i vann son delo laba. Wi. Pou dir, be, OK, nou pou les sa zil ganny konstri en lotel, sa i pou anmenn sa pour nou pep, sa i bezwen ganny konsilte avan sa keksoz i arive, apre tou dimoun ti ava aksepte pou dir, be, OK. Be zis la menm ki ou'n dir nou la, i annan en kont, i pa en kontrovers, konmsi ou fer sa paralel. Wi. Rapor, dapre ki ou'n dir, mwan mon pa'n vwar rapor, sa ki ou'n lir ek nou la. Wi. In dir zot pa war okenn tras koripsyon. Vedir petet, me pa vedir ki napa. Lo finansyel. Wi. Lo finansyel. Me an menm tan, i dir la ki ou fek lir ek nou, ki Legzekitiv in fer serten lenterferans. In enterfer direkteman. Wi, OK. Be en lenvestiser in vini. Si ou pa'n ganny larzan, i pa war tras soz. Si tou sa lenvestigasyon i pa'n war. Me ou'n war, me Legzekitiv, i bezwen dir, akoz sa bezwen al for kot Planning, kot Lanvironnman. Legzekitiv, regard sa. Mon bann dimoun, i parey ler ou kot ou lakaz, delo pe monte. Ou call biro brans, biro brans enn ler pa reponn, ou call Prezidan direk. Prezidan, delo pe monte kot mwan, Prezidan, oubyen call DRDM, whatever, oubyen lapolis. Zot al regard en kou Msye Laporte, oubyen Msye Sinon. Wi. That's the same policy ki pe apply. Wi, me selman la, nou bann envestiser pe ganny retar, rapor pa pe sorti. Ou pe koz lo lanvironnman, ou pe koz lo en keksoz ki presye pour Seselwa. E donk, i annan en nesesite respekte sa lanvironnman. Regard sa, sa zafer lanvironnman, mon'n deza koze lo sa plato, zafer lanvironnman. Nou pa kapab fer lanvironnman met nou otaz osi. OK? Lanvironnman i bezwen annan son zistans, OK? Ki i arive. Si mwan demen mon ganny en bout later avek gouvernman dan Land Bank, oubyen mon aste en bout later avek nenport ki prive, be mon bezwen defrise, ki ou pou dir mwan lanvironnman pa koup sa pye dibwa? Non, i annan serten regilasyon ki dir ou, ou pa kapab tous pye dibwa. Ou pa kapab vini fer li en keksoz sovaz. Ou war, i annan bann guideline ki nou fer. Me selman nou pa kapab pran lanvironnman konmsi met li, parey mon ti pe dir ou, si ti annan lanvironnman, ler bann premye kolon ti vini, Sesel ti pou napa ni lendepandans, ni en pep, nanryen. Zot ti pou dan zot bato deor, ti pou dir ek bann zans, non, non, nou pe vin lo lanvironnman, reste laba, retourn Lerop, retourn Lafrik. OK, annou retournen. Msye Corgat, ki mannyer ou pe vwar, konmsi ki sa lotel i pe repran, i pe kontinyen konstri, i pe goes as usual, normal? Ki mannyer ou pe... Akoz in ganny permisyon pour fer. Sa ki ansarz dan pei, in donn li free hand, do as you wish. Ou konpran? Ou pe dir nou Prezidan dizour, la gouvernman dizour ki'n donn li pour... Come on. Pa sanz size. Napa size. Akoz ti'n met en poz lo la. Alor, wi, ti'n met en poz. Non, me permisyon. Met en poz lo komansman. Wi. Lo komansman, pa Prezidan dizour. Non, gouvernman dizour. Non, non. In met en poz akoz sa, gouvernman avan in fer gaf. Wi, ou dir gouvernman avan in fer gaf, non, ekoute, ekoute. Les Msye Corgat koze, pa enteronp li. Les li donn son lopinyon. Ale, Msye Corgat. Gouvernman ki ti la avan, in donn sa bann dimoun en free hand. OK? Kwa i annan koripsyon ou napa koripsyon, be sa, it's a question to think about it. OK? Si ou ti'n gid sa dimoun dan labonn direksyon, i pa ti pou fer sa ki anvi fer. Wi, selman lo sa rapor, mon a dir ou, i dir ki nou pa pe perdi nou souvrennte lo sa zil. OK, sa i vedir sa rapor, ki mannyer i pe analiz li, i dir Sesel i annan ankor son souvrennte e ankor son kontrol lo sa zil. Msye Padayachy, mon kestyon i, ki leson nou pou tire lo sa ki'n arive Assomption par rapor ak nou bann zil, e i annan ankor devlopman ki sipoze ganny met an plas lo lezot parti nou teritwar? Mwan, pour mwan, si okenn devlopman pe ganny fer, kontroversyel, sa bann keksoz ki pe arive against ecosystem, i bezwen anmenn en prosperite pour pep Seselwa. Akoz ler en zanfan i ne lopital, zot donn ou en cheque. Ki i vedir? I en komansman pour sa zanfan. E alors, i pou bezwen ouver en kont labank pour li met sa ladan. Me apre sa, akoz gouvernman i pa follow up, i dir, be, OK, nou annan en devlopman pe arive lo sa zil, nou annan nou 100 000 dimoun, nou'n ganny nou 100 milyon dolar, be annou met 10 dolar dan sak sa bann kont. Sa enn ki la pa'n zanmen tande. Akoz ki Seselwa pa kapab ganny en pti gin sa bann keksoz ki pe ganny. Non, me, Msye Padayachy, Msye Padayachy, konmsi, a sak fwa ki annan en proze gouvernman i fer proze, ou benefisye, pa bezwen donn. Me konmsi, ou pe vwar gouvernman pe pran larzan, pe donn 10 roupi sak dimoun, 10 dolar. Non, i pa koumsa. At least, ti ava fer sak zanfan ki ganny 18 an, 20 an, i ava ganny en loan pour li fer en pti biznes konmansman. Nou'n war dan Expo, kantite zenn ki ti annan talan, zot in vin devan avek zot proze. Mon apresye sa bann keksoz. Ou konnen, petet en ler mon tro kontan mon pep ki mon anvi en keksoz pour zot. Ou konnen, sa size, sorti dan konversasyon, sa zafer ki zot pe koz lo la, met larzan dan pos. Se sa kwa gouvernman ki Ramkalawan in sorti sa. Kestyon se vin met 100 roupi dan sak pos. Wi, fizikman. Kestyon, avan mon sanz size, Msye Laporte, eski i annan en leson ki nou bezwen tire dan sa ki'n arive Assomption konsernan nou zil, nou patrimwann pour Sesel? E en fason fer, akoz ou konnen, i annan diferan lazans ki annan en responsabilite osi pour sa bann. Me evidaman, tou proze, i pa bezwen zis lo Assomption, i kapab Corgat Estate, i kapab Beau Vallon, i kapab Takamaka, tou proze nou bezwen tir bann leson ladan. Nou amelyore. Se sa ki apel evolisyon. Ou war? Me selman ki'n arive ek Assomption? Assomption in ganny blown out par politik. Ou konpran mwan? Par politik. E sa in ganny anplifye, in ganny zet benzin lo la. Mon pa dir ou ki ti napa bann, dan tou proze sa. Eski nou devret ranforsi rol sa bann lazans? Swa zot in en pti pe weak, zot pa'n mentenir zot desizyon. Eski konman en keksoz pour lavenir, nou ranforsi rol vreman sa bann lazans? Wi, me tou gouvernman i la pour zot ranforsi bann keksoz. Parey mon pe dir ou, fer sa proze Glacis, fer li al dabor, kot nou'n dir lo zil laba, Assomption. Assomption, Takamaka. Tousala, ou bezwen tir bann leson. OK? Ou bezwen amelyore. Ou war? Son bottom line, se sa. Wi, be dan sa konteks, pa pran sef pour vin dir responsabilite, fer sa, fer sa, fer sa. Non, be ler responsabilite anba pe asiz lo gongon, konman parey nou dir an Kreol. Alor, sef i sorti laba, i vin dir li ki pou fer. Nou bezwen delivre. Wi, be sef pa vin asiz dan sa departman pandan en mwan pour dikte keksoz, en. Wi. Be si toultan in asize, dimoun pe kriy lasasen, napa service delivery. OK? Wi. E rapor in dir napa koripsyon ladan. Wi, me malerezman, e apre, Madanm Twomey in mal fer son louvraz. Non, non, me malerezman, petet in asiz lo sa size pour plis. My friend, aksepte sa ki'n arive, en. Akoz, pa bliy Diego Garcia. Pa bliy menm Silhouette la ater. OK? Ozordi, it's a private beach, ki lotel ki ansarz? I napa private lans isi, se tou lans i piblik. Me selman, i annan landrwa ki dimoun in pibliye lo Facebook pour dir bann la i ganny arete ler zot al laba. Wi. OK, ser telespektater, nou pou bouz aprezan lo nou trwazyenm e dernyen size, e sa size i konsern, ben, nou 50 an lendepandans. Nou dernyen, nou ti koz lo listwar lendepandans, e ozordi, nou vwar donk, pandan 4 zour, i annan plizyer aktivite ki'n ganny organize, ti annan expo ki'n ganny fer. Msye Corgat, ki mannyer ou'n vwar sa bann aktivite ki'n ganny organize pandan sa 4 zour pour selebrasyon nou 50 an lendepandans? Pour premye fwa, konmsi mon war en keksoz ki'n byen deroule, kanmenm pa'n ganny sans al vizite, ensidswit, akoz mon travay. Me selman, sa ki mon'n vwar lo televizyon, konmsi ou ti laba menm, ler ou asiz la. Me mon war in konpare avek lezot, koman zot apel, expo ki'n fer, sa enn bokou, bokou, bokou pli avanse. Dimoun konmsi pli partisipe, nouvo keksoz anmennen. Sa ki ou'n kontan, ou, ler ou'n gete, ler ou'n vwar lo televizyon, ki ou'n vwar, lagrikiltir, nou konnen ou dan lagrikiltir, oubyen sa bann teknolozi. Zis mon pa'n partisipe. Wi. Akoz pour mwan deplase, ek nou sistenm pour nou, i kout en kantite, ou konpran? Me pour leres i ferme, ki'n partisipe, zot in fer le mye ki zot in anmennen. E dan lezot domenn osi. Me petet pour lagrikiltir, nou ti kapab bokou fer pli byen si nou sanz bann keksoz ki fodre sanze dan lagrikiltir. Kwa, par egzanp? Fer li en pe pli modern? Non, me lo kote lagrikiltir, fransman dir ou, en, i en domenn ki si ou napa finans deryer ou, ou pa pou grandi. Dakor. Ou pou reste la, e toultan nou reste la, ou pou war menm keksoz. Tandis si nou grandi, then ou war keksoz i evolye, keksoz nouvo, ensidswit. E Msye Padayachy, ou'n vwar bann aktivite, i annan keksoz ki'n enteres ou, ki mannyer? Wi, mon'n vwar, mon'n war pour dir zot in byen organize, organizing committee in byen organiz bann spektak, lot fason ki zot in donn bann allocation of the stalls. Menm lagrikiltir, mwan en dimoun ki kontan lagrikiltir, mon'n war pour dir, wi, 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 wi. Dan kote lagrikiltir, mon'n vreman pas letan bokou, akoz ti annan bann sistenm ki zot in enstale, aquaponic, menm Minister Lagrikiltir in set up son whole team pour eksplik dimoun en pti pe konsernan grafting, koman pour swanny zannimo, bann zenn manrmay ti pe asize, zot pe regarde ki pe pase, ki mannyer zot kapab fer li en zour. E sa i enportan pour nou fer food security, i enportan pour nou tou konnen ki mannyer nou pou survive si en zour, parey Venezuela in ganny earthquake. E zot bezwen stabiliz zot sitiasyon, ki mannyer zot pou manze, ki mannyer zot pou bwar. E davans, nou pe konpran bann keksoz pour nou kapab fer nou food security garanti pour dir demen nou kapab swanny nou zannimo, nou kapab swanny nou bann plant pour nou kapab rekolte nou menm, pour nou sirviv. Msye Laporte, ki mannyer ou vwar sa petet retour defile parad militer la, nou'n retourn Stad Linite. I son plas laba, dimoun i asize, dimoun i war pli byen, si ou... Konnen sa i en pti pe lo en pwen teknik. Nou ti ganny dir akoz parad ti sorti dan Stad Linite, oubyen lo Stad Popiler. E sirtou Stad Linite ti'n fek refer sa sirfas, son pelouz, tousala. Si ou pe regarde bann pei Lerop la, i fer plizoumwen dan bann gran laveni prensipal la, wi. Wi. Lafrik ou pa war for dan bann zafer dan stad. Me sa i napa gran lekivalans. Me selman akoz ti'n fek fer sa nouvo tartan track la, whatever zot call li, mon krwar bann teknisyen, nou bezwen regard li lo en baz teknik. Konmsi pa ideal pour fer sa pake pilad lo la, ou konnen, sa bout militer, tou sa, se pourkwa ti fer li laba. Selman deor, ler zot fer li dan semen, i permet anmenn sa bann transpor. Wi, wi. OK, akoz i lokazyon pour montre ou bann lekipman, ou bann zafer. E lo Stad Linite, mon panse, i limit ou, i pa pou tro kapab. Donk son lanpler. Son lanpler, wi. E pour en 50 an, mon ti ekspekte, konmsi, montre tou nou asset. Ou war, tou nou asset. Petet zot a dir, ou konnen, pa ti napa ase plas. Me nou'n vwar ki mannyer ti'n fer en pe letan. Me selman, apard ti byen zoli, sa bann sote parasit, ozordi nou pe kapab vwar avek bann lantrennman. Mon rapel ler Kaptenn Sizo lontan ti pe sot avek en Franse, ti bezwen atrap li pour sot dan parasit. Ozordi ou annan en zonm ek son parasit, ek son paviyon Sesel, i pe desann li menm, savedir montre ou lantrennman in ganny donnen, konmsi ou fyer. Ou fyer konmsi i annan sa evolisyon. Me selman konmsi lendepandans li menm, i annan en gro question mark pour mwan, lendepandans ki Sesel in gannyen. Akoz mon dir ou sa? Sesel ti napa personn lo sa bann ros, lo sa later. Ki mannyer nou ganny lendepandans, avek ki? OK? Nou bezwen dir mersi Franse, Angle, sa Afriken, sa Endyen ki'n vini. Nou'n fer sa melting pot e nou'n ganny sa pep Seselwa. Alor, pour mwan, lendepandans, i donn mwan en question mark, e nou, nou'n zis parrot talk sa mo lendepandans. OK. Ou war? Me selman, an grosso modo, mon pa'n al laba, me mwan, mon'n vwar bann fer ki oparavan in bokou pli zoli ki set fwa si. Sa ki mon'n vwar lo televizyon. Akoz mon pa'n al la, sa ki mon'n vwar lo televizyon, mon'n vwar bann fer ki bokou pli zoli. Wi. Me lo kote disiplin, bann pour parad, sa ti vreman ekselan, byen fer sa. Msye Conrad, letan ou get sa kantite dimoun, sa kantite dimoun ki'n vini, eski ti, konmsi dimoun ti anvi, ti annan lekspektasyon, konmsi ti vreman anvi vin partisip dan keksoz, ou santi sa keksoz? Wi, natirelman, si ou war sa kantite dimoun in desann, zot ti anvi war pour zot menm la pour la, me sa kantite osi ki'n reste se zot ki'n, parey mwan menm, ki'n regard lo televizyon. Mon admir lafason ki sa kantite dimoun ki desann. Mon demann mwan si tou sa ki ti pe get lo televizyon ti desann, ki ti pou fer avek lo stad. Ou konpran? Wi. So, i montre ou, war en diferan eleman ki pe arive. Konpran? Konpare avek plizyer keksoz. Parey dir Msye Sizot, ti atrap en parasitis pour desann. Me sa ti en demonstrasyon pour montre li, pour dir dan parasit, ler in desann, ariv en aksidan, en lot kapab desann ansanm. Sa ti sa. Wi, petet sa ti sa lang, selman mon krwar sa letan, zot pa ti ankor ganny sa formasyon pour sot dan parasit. Non, non, sa les zistwar i ava koriz mwan. Ti annan ki sot dan parasit, me si koumsa, i byen osi. Non, me sa menm sa ki mon pe dir ou. OK, Msye Pat, si. Mwan, mon krwar i annan en significant reason ki sa ta dimoun ki'n vini pour vin partisipe. Se sa, sa rezon se in ganny selebre lo Stad Linite. 4 zour apepre. Wi. In ganny selebre lo Stad Linite pour anmenn sa linite. Sa i premye keksoz ki nou bezwen mazin lo la. E osi donn sans Seselwa pour partisipe. Sa kantite stall ki nou ti annan, it's really amazing. Wi, tou dimoun ti kapab debrouye, montre zot talan, fer en pti lavant, anmas zot pti larzan pour zot kapab, konnen, montre zot kapabilite ki zot annan pour zot kapab fer zot biznes monte, pli tar zot kapab ganny zot kliyan la. Me bann keksoz koumsa bezwen souvan, pa zis aktivite lendepandans, me selman tourizm osi nou'n war, in anmenn bann zenn pour met zot prodwi devan. Fantastik. Mwan, mon krwar pour dir gouvernman tanzantan bezwen fer bann pti expo, swa en keksoz pour zot kapab met zot biznes devan. Selman, zot dir mwan pli ale, ou a krwar, par egzanp, chicken and chip, ti pe vann 100 roupi. Konmsi nou, bann dimoun ki dan stall zot osi, petet kou lavi ozordi, i annan, i ti ase ser konmsi bann keksoz ki ti annan. Wi, i annan keksoz ki en minis ki dan gouvernman avan, Minis Hassan ti dir, sa zafer pri lavi desann la, tou politisyen i bat nou latet avek sa. Me i ti dir en verite, zanmen pri lavi desann sa. Sa met dan nou latet nou tou ki pe regard lekran aswar sa progranm. Pa pou egziste. Chicken and chips en zour pou ariv 200, 300 roupi. Akoz devalyasyon. Menm Levanzil in dir ek ou, larzan pou vin labou. OK? Sa nou pa lager lo la. Mon pa pou dakor avek Msye Laporte, sorry. Akoz ler nou prodiksyon i monte, otomatikman nou pri lavi pou desann. Si nou, Msye Korgard ti kapab prodwi. Get dizef. Annan de ler i mont 5 roupi, la i redesann, OK? Donk, i market ki dikte. En legzanp ki nou gannyen. Wi, parey dolar, ensidswit. Me selman i annan keksoz, msye, mon zanmi, bon, mwan la ti pe koz linite. Me i annan keksoz ki ti gat sa linite. Dir mwan. Ou konnen, ler sa drone ti pe fer, en? Ler sa drone ti pe fer, nou'n vwar tou sa bann, apre ou vwar zis portre Msye Herminie. Mwan, mon dakor, ou prezant Msye Herminie akoz li ki prezidan dizour. Me ler ou ti prezant vye portre avan, ou ti a montre larenn, akoz nou ti ganny anba larenn. Ler ti montre Msye René, Premye, Dezyenm Repiblik. Ou ti a montre, I mean, Premye Repiblik. Ou ti a montre Prezidan, Msye Mancham. Ou ti le war tou sa bann diferan dirizan. Tou sa portre ti ava al avek son paviyon pour montre sa lepok. E kwa ki'n dezapwentman Dimans, ler mon tann Madanm Belmont lo radyo fer interview e dir ki, ou konnen, nou pa kapab, sa i en pe sansib pour bann prezidan ki'n mor, parey Msye Mancham, Msye René ki'n mor, konmsi pou sansib, be plito nou tir sa bann stati an vil, e byento petet pou annan stati Prezidan René an vil. Sa dir pa vo lapenn nou mete akoz i pou sansib. I ti devret annan. Wi, tre byen ou dir i mete. Be Prezidan Michel i ankor vivan. Prezidan Ramkalawan i ankor vivan. Lekel lot prezidan ki mon pa'n nonmen? Apre i annan Prezidan Herminie ki tre byen montre. Me annou fer sa balans. Nou ki nou pe demande sa. Prezidan, ou konnen ki fer? I fer li vin politik. Akoz, ou ti a voudre vwar tou bann, la, Msye Herminie, depi lendepandans, swadizan lendepandans, i pa'n prezidan depi zour lendepandans ziska la li. Ou konpran mwan? Wi. Annou balans keksoz byen. OK. Msye Corgat, eski en pti pwen petet, ti sa ta traffic jam ki ti annan otour sa bann aktivite, petet ki'n restrenn en pti pe dimoun, ou okontrer? Non, me traffic jam i annan, definitivman, nou semen, kantite loto pe roul lo semen. Ou ekspekte. OK? Selman i annan de dimoun osi, kot zot park dan sa laplenn, obor petrol station. Si nou Seselwa nou ti vini, nou ti gar nou loto korekteman, nou ti pou ganny bokou plis plas. Me i annan i met atraver, lot i met la, zot pa mazin zot kanmarad ki pe vini, pe rod en plas pou mete. Ou konpran? Sa, i nou lafot. Ou konpran? Me mon tann li pe koz lendepandans. Eski ou ti a plito reste en size Britanik? Mwan ki mon pe esey fer lodyans konpran. Non, mon demann ou en kestyon. Me mwan, pe enport, ziska anba Franse, anba Afriken. Me le problenm, ki mwan mon pe dir ou, lendepandans, ler bann pei Eropeen oubyen bann Arab ti al pran bann lezot pei, OK, konkerir sa bann lezot pei, i ti fer pei anba son dominans. I ti annan en pep lo sa bann later. Ki se swa i ti vin Lafrik, i ti al Lerop, ti annan pep deza lo sa later. Alor ou pe vin domin en pep. Be Sesel, nou group zil, 115 zil, ti napa, ti annan zis pye koko, ti annan nou pwason, ti annan nou lot, ti napa sivilizasyon. Ti napa sivilizasyon. Dapre zistwar, fodre amwen nou'n mal ganny edike lekol dan listwar. OK. Ou war? Ma donn le mot de la fin, Msye Padayachy. Le mot de la fin pour ou konsernan sa bann selebrasyon. Eski traffic jam ti petet en pti problenm? Ou ki'n ale, zisteman? Yeah, yeah. Nou'n war en kantite traffic jam. Ler nou pe gete, i ti annan bann lapolis ki ti pe blok semen. Mwan, mon panse petet si ti annan en semen antre, en semen sorti, dimoun ti pou rod son fason pour li sorti. Ou pa blok en semen, prezan sa transpor pa al plis ki sa, e i blok tou sa dimoun ki par deryer li. En lot keksoz, Land Transport i bezwen annan en plan pour lefitir. Bokou dimoun dan nou bann antite gouvernman, zot bliy lefitir. Zot travay lo keksoz ki la devan zot. Me nou bezwen mazinen, nou annan nou 100 000 e kek dimoun, e nou enport, sa kantite transpor ki vini, sak lakaz i annan trwa, kat transpor. E kot zot pou mete? En zour, gran mersi, nou ti'n fer li Stad Linite. E si nou ti fer anvil, mon krwar, nou pa ti pou bouz ditou. Petet nou pou bezwen fer vini ankor en pe elikopter pour nou pas par anler. Me ozordi, nou semen, nou bezwen fer sir ki nou broad up, kalkile la, konman zot war nou pe koz lo la, kalkile la, nou pou bezwen annan senk a sis lane. Pour nou fer sir, kot nou kapab fer, akoz napa, i annan landrwa ki nou pa kapab fer ni ankor en lane. So nou prepar nou davans pour nou fer sir dan laprosenn fwa, nou annan ase fasilite parking, ase fasilite pour transpor pase. OK, vwala, se lo sa propozisyon trafik ki nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre espere sa bann size in enteres zot e parey labitid, bann diferan pwennvi ki'n ganny eksprimen, bann pwennvi nou bann partisipan e pa forseman pwennvi SBC. Avan fini, mon remersye Msye Dean Padayachy, mersi pour vini. Mersi Msye James Laporte pour vini. E mersi Msye Corgat pour vini. Mon profit sa lokazyon, parey labitid touzour, pour ankouraz zot pour vini. E parey labitid, sa bann diferan lenformasyon i afiche lo zot lekran. Si zot anvi vini, pran kontak ek nou, i ava en gran plezir pour resevwar zot. Vwala. Kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.